la suok naw ding. Hieng laia rose par mawi nga sak hmel maw. Ka dut lai en chim lo mamte. Ka thai chang ding a, i mo thu min bel khan, angel thlaful ka lo sawn che. I mawi chu nge a sing zo tu ding an um naw che. Ka lawm ngei val tin khum tu. I thai in chang hi ka du ai sam a nih. Ka tawng che hi lunglawm a kim ni. Ka iengkim hlim le lawmin an nui a nih. Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se. Mihriem nasuok ding rengin kan kar hmangaina chu sukdei naw sien Isu. Aw kan fiel che, i ta dinga sungkuo indin ding mi ṭhuoi pei rawh aw. Buoina harsatna iengkhawm um loa, nuhmei tieng khawm, pasal tieng khawm, boruok zang takin hi kohran thienghlim hmuna neina ding tiin Pathien vengna le Pathien ṭhatna zar chauin hun chu tlung ta a. Chuleiin chun, chela ti, chuongchun taksa pumkhat hung ni tang an ti. Chun Thuvarhai bung 14 chang 22. Tukhawm nuhmei hmutu chun thil ṭha a hmu a. Chun Lalpa ditsakna khawm a chang a nih. A ropui khawp el. Chuleiin chun thil ṭha ei thawna hin Pathienin zing che ding a nih a. In chunga hin Lalpan ditsakna khawm chang a nih. Eini thlarau tieng pang, Bible tieng pang hin chu 1 plus 1 is equal to 1 a nih a. Khawvel tieng panga, maths tieng panga eini calculate ei thaw chun 1 plus 1 is equal to 2 a nih a. Ana chu thlaraua Bible tienga pakhat plus 1. Vawisun hin nangni hi mihriem pahni ni sienla khawm pumkhat a ni ta ti thei naw la. Pathienin mihriem siem Adam a thawkin nupa dingin Pathien lo siem sa a nih a. Mi tam tak hi Pathien tienga inneina hi a vang a. Ana chu kohran dan thienghlim taka Pathien dit dan chu a nih a. Kha hun taka i nei thei. Ṭawngṭaina nei ding. Aw Lalpa kan Pathien thienghlim, i hming chu inpakin um raw se. Tuhin inneina rawngbawlna kan ṭan a ni ta hin, keini lai hung cheng la, thaw suol lova hlim taka kan hun hai hmang theina dingin Lalpa Isu Krista hmingin kan hlan che. Pasal tieng le nuhmei tienga biekin inneina lekha tar hai him taka ka kuta hung tlung ta leiin inneina rawngbawlna sin ṭan thei a ni ta ti hi ka puong a nih. An certificate hai hi nuhmei tienga pasal tienga ka kuta um vawng a nih. Marka bung 4 chang 24, a hin ti lam a ti a. Inlang lo dinga thu iengkhawm a um naw a. Hriet lo dinga iengkhawm a um thei bawk naw, Lalpan a ti. Chuleiin tuhin Pathien hmingin an dawn che. Kohran dan thienghlima in inneina ding thua nangni tienga rem nawna a um am? A um nawh. A um nawh. Chuleiin nang John L. Pu Lamte, Pathien le Krista kohranhai hrietpuiin kan dawn che. Hi nunghak Vasti Zote hi i nuhmei dingin nei i nuom che am? Aw, ka nuom. A risiet le bawrsawm lai khawmin, a hausak le pasiet lai khawmin, ama hi hmangaiin, chawimawiin, enkawlin, in dam sung po po ama ta dinga ringum taka um tlat in tiem am? Aw, kan tiem. Chu ang bawkin, Vasti hmu lo ka ta. Nang Vasti Zote, Pathien le Krista kohranhai hrietpuiin kan dawn che. Hi tlangval John L. Pu Lamte hi i pasal dingin nei i nuom che am? Aw, ka nuom. A risiet le a bawrsawm lai khawmin, a hausak le a pasiet lai khawmin, ama hi hmangaiin, chawimawiin, enkawlin, i dam sung po po ama ta dinga ringum taka um tlat i tiem am? Aw, kan tiem. Awle, tuhin kutzang tieng ve kha chelin, thutiemna in nei nawk ding a nih. Pasal tieng hmasa ta. Kei John L. Pu Lamte hin. Kei John L. Pu Lamte hin. Nang Vasti Zote hi. Nang Vasti Zote hi. Ka nuhmei dingin ka nei che. Ka nuhmei dingin ka nei che. Tuta inthawka thinain a mi ṭhe hma khata dingin. Tuta inthawka thinain a mi ṭhe hma khata dingin. Hi thu hi ka tiem che. Hi thu hi ka tiem che. Chuong bawkin Vasti na khawm. Kei Vasti Zote hin. Kei Vasti Zote hin. Nang John L. Pu Lamte hi. Nang John L. Pu Lamte hi. Ka pasal dingin ka nei che. Ka pasal dingin ka nei che. Tuta inthawka thinain a mi ṭhe hma khata dingin. Tuta inthawka thinain a mi ṭhe hma khata dingin. Hi thu hi ka tiem che. Insunga chau rawngbawlna ni lovin, kohran ta ding khawm rawngbawltu dingin ditsakna kan hlan che. Okay. Sini. Tuhin ka nuhmei dingin ka nei che a, ka khawvel sum popo le ka lungril ka ngaituonahai popoin tuhin kan thuom che ti inentirna ding le hriet zingna dingin ka kutsebi kan buntir che. Tuhin ka pasal dingin ka nei che a, ka lungril le ngaituonahai popoin i ta dinga ringum zing dingin kan tiem ti entirna le hriet zingna dingin i kutsebi hi kan buntir che. Awle, tuhin mo Mo neitu ṭhien le mo ṭhienhai kuoma thu indonna pakhat bek lo nei ka ti. Question tam lo, question pakhat chau a nih. Mo neitu le mohaiin Pathien le kohranhai hmabula an thu intiemna hi hrepuiin a ṭul anga, a ṭul ang peia hmalakpui dingin in tiem a? Aw, kan tiem. Awle, tuhin kut tlang ding sela, mipui hmaa chun kohran, mipui hmaa nupa an ni dan hi i puong ta ding a nih. Tuhin John L Zote, sorry, John L Pulamte. Okay. A bula ṭan ka ti a. Tuhin John L Pulamte le Vasti Zote hai Pathien le kohran hrepuiin inneina thu in thlung ta leiin Pa, Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin nupa in ni ta ti ka puong. Pathienin a zawm ta chun mihriemin ṭhe naw raw se. Amen. Tuhin, ropui khawp el. Awle, tuhin John le Vasti ta ding ṭawngṭaina ka lo nei pek ding a nih. Hallelujah. Hmangaina sik kan Lalpa le kan Pathien, vawisun ni chen Lalpa, keini ta ding ṭhatna hi kan theinghil naw a, ropuiin i hming chu inpakin um sien la. Vawisun ni Lalpa, John L Pulamte le Vasti Zote, kohran mipui hmaa kut an insuina hi Lalpa, hi po po hi zar a nih a. Lalpa, a bik takin hi nupa ta ding ka ṭawngṭai pek a nih. I lunginsietna i kut hratna ṭhuoi la. An chunga nisa ang Lalpa nang lo var pek la. An ni lai Lalpa nang lalna hung san la. Ril ra malsawmna tam tak dong dingin Lalpa, malsawmna vur pek ding ka ngen che. Lalpa, vawisun ka kut hi kut ngei ni sien la. I kut chu Lalpa, thienghlim a um. I kut hi aw Lalpa, thilthawtheina hi um a nih. Vawisun mihriem ka ni a. Rawngbawltu ni sien la Lalpa, ka kut hi i kut ngei dingin Lalpa kan hlan nawk che a nih. Vawisun a thawkin Lalpa, an chunga nisa ang varin i malsawmna ṭhuoi ding ka ngen bawk che a nih. Harsatna hun khawm Lalpa nangin hrepui ka. Taksa hriselna tieng pang khawm ni sien Lalpa nangin damna hriselna pe ding ka ngen bawk che a. Tuhin chu nupa ni ta Lalpa nangin thuruolna, hmangaina Lalpa an ni lai ang che dingin ka ngen pek a nih. I ropuina Lalpa nang an chunga suklang tir la. I lunginsietna Lalpa kum kum ṭhuoi ding ka ngen bawk che a nih. Vawisun a thawkin Lalpa, insung chau khawm ni loin, khawtlang ta ding khawm, kohran ta ding khawm, ban poimaw tak, i rawngbawlna poimaw tak ni theina dingin kut thienghlim kan hlan che a nih. A hringnun po po Lalpa nangin kut hratna ṭhuoi dingin, Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin ka ngen che. Amen. Tuhin certificate signature ei nei ding a nih a. Hmasa taka mo neitu, chu zoa monu, chu zoa mo neitu ṭhien, chun monu ṭhien, chu zoa upa pa ngata, chun a tawpna keiin signature ka pek ding a nih. Awle. Awle, tuhin John hung sien la. Awle, tuhin mo nu sien la. Chun, i la zo naw ni, kan hung lawk ta poi lo. Okay. Chun, witness of bridegroom and bride. Tuhin, sin pang sien la. Awle, a ṭhiennu, sien la. Awle, tuhin ei upa pa sien la. Marriage certificate. This is to certify that bridegroom John Lalnunsang, son of Mr. Paukhothang and Mrs. Zothangnem of Bethel Village, and the bride Vasti Lalsiemmawii, daughter of Mr. Lalthlansuk and Mrs. Lalhunmawii of Lungthulien Village, were married according to the church rites at the Bethel EFCI Church on the 8th day of January in the year of our Lord 2026. Signature of bride. Awle, mipui reng ngirin malsawmna benediction lo hril ka ti. Ka ni, Krista le kohran thilhla hung sak ka ti. WhatsApp padamin a mi hung thawn a. Kawng iengkima lo inthlawp hlak. Tlawmngaina thila dam, ruong le vai suo, unau suopui thila dam, kawng tam taka mi tlawmngai thei tak, mi taima tak, mi inpe zo tak a ni a. Chu pa naunu chu a lo ni ran a, nakie khan ka hriet suok. Ka lawm khawp el a, chuleiin chun a pa zarin ka naunu ka zuk ngai a. Chuleiin chun vawisun hin ka lawm khawp el a. Hieng anga ngira thuhrilna hun hai khawm chu ka beisei naw a. Amiruokchu, hieng ang hun a hang hawng khan, kha, ka nauhai innei, ieng am ei ti ding, political view amanih, hnam tieng view amanih hai sunzawm pei hai sien la, puitling takin an sin an thawk khawmin an hun hai hi hnam le culture le iengkima hin ṭhahnemngai takin hnam ta dinga ṭhuoitu le entawn tlak le zui tlak ni pei hai sien la ka nuom em em. Chun, a monu khawm, Vasti khawm, a lekha ziek hai ka lo tiem ve hlak a. Ka ngaisang khawp el a, Lungthulien suok a ni ti an hre kha, Lungthulien a takin thil ṭha suok thei ve ni ti ka ti a. Kei khawm Lungthulien khuo ka ni tia inblame thei ka ni a. Lungthulien a khawm tleirawl lai hun, kum 6 lai lo hmang ve kha ka ni a. Chuleiin chun, Lungthulien khuo ni bawk, a pa ka ruolpa ni bawk, a pu lem chu nasa taka thi puhaka ruol ṭha inthlawp hlak kan nih ti hi ama lem chun hriet phak naw el thei a. Chuleiin chun vawisun hin ka lawm bek bek, ka mi ngaisang, ka mi ditsak, bright future nei dinga ka beisei hai, hieng ang hun ṭha tak, kohran dan thienghlima an hung innei hi a ropui ka ti a. Lalpan an inneina malsawm sien la. Successful marriage. Successful marriage ti chu nupa inrem thei tak, inthuruol tak nia, Pathien a inthawka nau malsawmna khawm nasa tak chang dingin ka ditsakna kan hlan a nih. Ka lawm e. An ring ta chun Pathien inpakna hla sak dingin ei fiel nuom a. Chu zoa, ama zoa lo inring dingin puhai kha ei fiel ding a nih. Pathien ropuina dingin ka puon lam lan dan. Thingaikim thiem tak zet a nih. Pathienin hma ṭhuoi pei raw se. Puhai ko ding ei tia, amiruokchu hma chun hun la hung ti a nuom a. Pu Elohim Lalbiklien hun tawi te lei pe ngei ta. Aman hun a lak zoa ko nawk ngai loin, mo neitu puhai an hun la zawm dingin ei fiel nghal ni raw se. Le tuhin Pu Elohim Lalbiklien ei ko a nih. Hmasa takin hun ṭha mi pe a, hi hun chen mi ṭhuoi tlungtu ei Lalpa ei Pathien a hming inpakin um raw se. Le vawisun hin hang ngir naw chu ni. Nasa takin lawmthu ka zuk hril a. Ei ram ngirhmun ei hriet a. Pathienin hmangruo a hau a. Vawisuna muong taka ei umna san khawm hi Pathien zar liu liu. Pathienin India sipai hmangruo hmangin venghimna sin a thaw a. Bawkranghai le indo ei ni zing laia inremna um loin, hieng hin muong muta ei um hi Pathien zar a nih. Lalpan ropuina chang nawn raw se. Le, hi kei mi hriet ta thei a, tuta John Pulangte, a nu, a chung taka mi ka nia. Keini hi John pu, John hai hin pu a hau a. Pu reng paruk kan na, pasal pakhat chungtieng a lo fe ta a. Nuhmei pathum an kan na, pahni chungtieng an fe a hi, John nu hi a la dam a. John Pulangte nu hi ka hnuoi taka mi a nih. Vawisun hin kan tupa John-in nuhmei kohran dan anga a nei hi kan lawm khawp el a. Nakie ta a pate'n amani zuk hril zawk, SCI an ziek kai a. Youth training amani interview a zu thawna amani an suk pal khan, hieng anga nuhmei nei thei ding naw khawm khan ka lungril khawm a um naw a. Kha hun lai khan kei khawm ṭawngṭaina ka va nei pek a, lu chunga kut innghatin voi khat el khawm ni lovin, voi iemani zat chu ka va nei pekin, ei ṭawngṭaina hai Pathienin a dawn a. Pathien remruot dan hi mak ka zuk ti a, John chunga hin. SCI an ziek kai a, SCI neka insang lem pek a nuom leiin accident a hei tuok a. Khataka khan ka tupa John hin nasa takin inbuotsaiin, a neka insang lem inziek kaiin, hieng ang officer a hung ziek kai a, Lalpan ropuina chang sien la. Ama khawmin ṭhangpuitu hi a theinghil naw a, a thei ang tawkin Pathien ta dingin an buotsai a, lawmum ka ti a. Chu khela khang lai huna khan mi hriet lar tak la ni lovin, hieng thil ziek article hai khawm a ziek, a hung ziek ṭan lai chau a na. Thil pek talent ṭha tak Pathien zarin i nei a, sunzawm pei la tiin kei khawmin ka thei ang tawkin kan fui a, a la hriet ding chu. Khang khan a hung fe pei a, tu lem hin chu sang hriet am ei ti ding, Pathien zarin a hung kai ta a, officer an ziek kai bawk a, lawmum ka ti a. Chuleiin chun vawisun hin dan anga, kohran dan anga a nei hi lawmum kan ti a. Ieng tieng am aw, puhaiin thil pek tia ei pek ve ding tia kan ngaituo a chun, ieng khawm ni sien, ama hi officer a na, ruol le pai khawm nakie le hung hau pei ding a na. Chutaka chun ruolhai le iemani hme insukhlimna dam an nei a, hang suokna ding, huon kang uisa ding tawk tak keng tawk, bel present lang ti lungril a um leiin, vawisun ni hin thei tawk bel hang pek ve ka nuom a. Chun ka hnuoiin ka upa hung hung ngir a tum a, chu chu hun a hung lak ding ning a ta. Keini u reng ka ti khan an hminghai ka hril naw a, a bak sam chu tin til ding la hang hril ka ti. Kei a naupang taka chun kei upa el kem lo ka nia, ka chung taka Lalkhawboi a na, ama hi sipai pension-in chungtieng a lo inlawi ta. Chu chunga chun hi J. Malsawm a nia, chu chunga chun Zosanghlei, chu chunga Lalzuilien, chu chunga Thangtinkhawl, chungtieng an lawi ta. Chu chunga Chawngneilam, chungtieng a lo inlawi ta. A upa tak Upa Sienvura, tai thu a um a, tuhin ama hi hung thei lo a nih. Ti chu ka zuk hril sien la, le tuhin bel zuk pek ve ka nuom a, ka makpa Rema khan hung chawi sien la. An na le. Le upahai, kohran upahai ka suok hmasahai sien la ṭha a ti. Pastor le kohran upahai. Khawmawi Christian Ṭhalai Pawlhai chunga khan tualsung kohran chu a lawm tak zet a nih. Khawmawi Christian Ṭhalai Pawlhai, Bethel EFCI tualsung kohran chun in chunga lawmthu a hril a nih. Ei hril ta ang khan, inneina ruoi ropui tak el mo neituhai in ti buotsai naw ma, nakie tu khawm mani ina inlawi loin, mo neituhai in ti pan seng dingin ei hei fiel a nih. Takin ka fiel chu mu chu. Pastor nu maw. Pastor nu. Ei zo ta. Ei zo ta. Tuhin infuina le ṭawngṭai pekna, Pastor in ko ding a na. Lunginsiet takin mi la hei nghak hram hram hai sien la. Pastor-in inthlana a nei ding cheu a nih ti kha, lawm chun, pek thei ding a nih ti tak kha, ka la ni sien la. Lawm um a, a hmel ei hmu thei, ei makpa hi. Mi la hei ngir pek sien la. Kut thei be nei ti. Makpa. A ṭhianpa khawm. Ama hi a tlangval me hi. Pu. Pu ni. Makpa fel tak. Ei nei ding a, hei ngai ti. News-a hin ei lo hmu rawn a, John H. Pulamte. John L. L. Pulamte. John L. Pulamte. News-a, a sawn a thar ni sien la. Ei lo, ei ta, a zawn hman pu, a zawn hman pu la ni lo chu. Ei lo, mani ti kha, ni sien la. Pastor, Reverend, ṭawngṭai pekna le, ani na, lai sin la, hun hmang dingin, hun ei pek ni raw se. Le vawisun hi, vangnei kan ti a. Chawnghaulian, ka sangpa Chawnghaulian, a in na hin, chanvo ka chang rawn ta khawp el a. Ka vangneina, malsawmna ka dawngna. A in hi kan hawng a, hun ka nei a. Chu hnunga birthday kan hmangin hun ka nei bawk a. Chu zoa JC Lalawmsang Pastor Ordination a chang kum khat lawmna program khan kei bawk a minister ka ni pei a. Vawisun hi ei naunu Vasti Lalsiemmawi pasal neina hi lai hin send off ceremony nei ka ding, blessing ceremony ti lei ta. Chu huna chun chanvo ka chang nawk a. Ṭum li ka chang nan ta ka vangnei khawp el. Chuleiin mi awtu le mi saktuhai tum khawm lawmthu ka hril a sin. Chun hi unaupa, lai chu le ṭawngṭai ṭhena, blessing prayer ei nei ding a na. Tulai chun i farnu Rebecca, Isak nuhmei dinga hmu pek a um khan, Tawinui kan kuoma mi lai cham pek met raw se a ti a, mi ro. Siehlaw khan, Eliezer khan, khai mi sum hnu naw ro. Lalpan ka fena min hlawtling tir ta si hin chu, min fe tir vat ro a ta. Khalai khawm khan sermon khawp chu na na ti chuong ta naw ngai ta. Pathien Thlarau Thienghlim sin thaw an thaw ta. Na ti la la. Chutiang khawm chu chuong naw ngai ta. Mal an sawm a. Kan farnu, nang chu sing ro ka sang tam tak nu hung ni ro tiin malsawmna an thunna kha a hlu le ropui ti a. Chuongchun Vasti Lalsiemmawi khawm a lu nei suk ta ding a. Mi indung, mi khang suk liemtu va ni sien ei nuom a. Mo dit um tak, nuhmei dit um tak hung ni pei sien ei nuom a ni ti kha ka zuk hril hmasa nuom a. A bikin John khawm hi, mihriem pieng dan le insiem dan a khawm Bible-a hril sa na. Nuhmei chu pasal neka bial koi awl lem a ni ti kha ei hril sa na. Chuleiin, kan naunu, a minister ka ni zing lai khan ka zuk sam sa ni aw. Ama hi famkim lo ve na, fel nawna tam tak, a tlin nawna tam tak um ding ti chu a tling sa ni leiin, a tlin nawna ding pang ni lem lo a. A felna le a tlinna ding pang mi an pek ding le chun duh taka mi lo enkawl pek dingin, ka hei sak bawk che a. Pastor, minister khan premarital counseling a nei tum cheu ka ring a. Dan anga nei ding hi kei a bikin ka uluk thei a. Premarital counseling hi zan khat deu thaw hi ka nei pui hlak a. Nupa ni pa um dan ding, an sum hmang dan ding, an fak dan ding, dan ding, iengkim hi ka hril uluk thei a. Chuongchun nang khawm infuina thu ṭha tak tak chu ngaithlak ta ka ring a, chun infui lo khawma hre sa ka ngai che a. Pathien zarin Thlarau a ni hmun chen zawng ka zuk ring. Chuleiin i lo thiem chu ring a. Chuleiin nupa dit um tak hung ni inla, Pathien malsawm sien la cheu. Taksa le Thlarau malsawm tam tak dawngin kohran insung khawtlang ta dinga malsawmna phur suok ni pei ding ka sak cheu ni ti chu, ka hei sa cheu ni sien la. Chibai ka ti cheu a, in nuom chun a tawp tieng la chang thei a, bu ka mi la fak thei. Mi ro si lo fe san nuom ta khawma a poi ka ti maw. Ale, ale. Mi ro si lo nuom ta lo. Lo fe kan te. Fe ro, fe ro, in fel taluo. I pa le min chu, kan a bang nasa kan lo tak tak a. Nau fel tak kan lo nei che kan lawm khawp el. Pasal fel tak le ṭha tak in nei a hi lawm a um a. Chuleiin ka zuk hril nuom chu, nuhmei chu pasal neka ṭawng rawl ei ni. In sunga khawm hin, in khat nu bo chun in khat pa hi, pasal hi che va pan per a. Chuleiin, i lutna insung ta ding hin, malsawmna ni la, ei zuk nuom tak meu a. A hmasa takin in pa, i pasal, a lungsen awlna zawng, a naw le a ngai thei naw zawng le dit naw zawng kha i hriet hmasa tak a ṭul a nih. Chu chu i hriet hmasa tak naw chun in pa le relationship ṭha taka in hmang theina ding chun kha an mizie kha hriet a ṭul a. Chu chau chun i lutna insung, i tarpinu le i tarpupa an lawm zawng le an nuom zawng, an theida zawng i hriet a poimaw bawk a. Chu i hriet phawt chun, anni suklawm dan ding chun nang le nang insiem rem thei ni ta. Chuleiin i va lutna insung ta dinga malsawmna tam tak intluntu ni la, tu le tia sung le kuo u le nauhai ta dinga malsawmna intluntu ni dingin ei ditsak che a. Lungngai ni le, ni mang ang ni khawm i va tuok thei. Mi ro khu chu huna khawm chun vawisun chena ṭhuoitu che Lalpa Pathien hi i bel tak ni sien la, i ngai tak ni rawp sien la, i rawn tak ni rawp sien la, ei nuom a. Harsatna i tuok khawma, keini i pahai kuoma intlun naw ding tina ni lovin, intlun hmasakna ding chu Pa Pathien kuoma intlun hlak ding a nih ti kha ei nuom a. Chuleiin insung lutna, i va lutna ding insung mizie le iengkim i hriet chieng hnunga chu, an lawm zawng le an nuom zawng le, inhawi an ti dan le an ṭha ti dan kha, ei insunga ei mizie kha i fen lut ta naw ding. Ei insunga chu ei nuom dan dan ei ti bawr bawr chang a tam a maw. Anni insung mizie kha en tang i ta, ei insunga ei mizie ang ni lo, anni insung mizie kha. A san chu i Zote nina kha vawisun a tawp ta ding a na maw. Pu Lamte in ta ding lei khan Pu Lamte ni va hring ta ding a nih. Zote ni la hring zing khan chu chu a remchang naw ding a. Pu Lamte in ta ding a nih, la hring i ta. Chuleiin i lutna insung kuo ta dinga malsawmna i nina ding chun, in tu le te, nu le nauhai, i tarpi, i tarpu, sung le kuohai kha hmangaiin i duot le ding. Chuong bawkin in pa khawma, ama tieng nekin eini tieng maw, Zote tieng hi a mi din le rawn sien la, mi ngaina sien la, mi be rawn lem sien la. Chu chun inlaichinna relationship ṭha takin a siem ding ti kha ka zuk hril nuom a. Le minister-in tam tak hril ta tang ri cheu kha thei ka hun la sawt ta naw ka ti maw ta bawk a, ka ṭawng khawm an maw zur zur ta bawk. Hun sien la, Pathienin malsawm pei sien che ei nuom a. Chuleiin i ta dinga ṭawngṭaina, blessing prayer nei tum ei ta. Umna harsatna tuor lai khawma i zar hrilna kut inpuktir la. I thilthawtheina kut hrat takin a hma tieng ṭhuoi pei dingin kan ngen che. Rila ra malsawmna khawm ṭul i ti ang pei pe ding che lunginsietna kan ngen che. Pasal ta dinga nuhmei ringum le nuhmei ditum tak ni ding le, a tarpi tarpu le sungkuo ta dinga mo ditum tak ni dingin, a hringnuna, aw Lalpa, i Thlarauin ṭhuoiin malsawmna tam takin par suoktir ding che lunginsietna kan ngen che a nih. A ṭawngbau malsawm la, a kut malsawm la, a thilthaw tinrenga, aw Lalpa, nangman chen chila umpui ding che kan ngen che a nih. Chuong ang taka Kristien sungkuo ditum takin dintu nia, mihai ta dinga malsawmna, kohran le khawtlang ta ding che dinga malsawmna hung ni theina dingin a hringnun malsawmin ṭhuoiin, a dam lai ni a tlang hma khat i malsawmna tinrenga malsawm ding che lunginsietna kan ngen che. Taksa hriselna le thlarau hriselna pe la, a ṭul le poimaw ang peiin, aw Lalpa, nang umpui chen chil ding che lunginsietna kan ngen che. Ropuina chawimawina kan pek che a. Malsawmna ruok chu Vasti ta dinga ṭul ang pei hung tlungtir dingin, hma tieng pei i ṭhuoina le i umpuina Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan ti che. Amen. Hun neitu ding hun hung la nghal sien la. Le, vawisun hin thuhril thiem le iemani thuhril thiem a lo lem kan ma mi ro. Ka pa ngai ngai sien la, ka u ngai ngai sien la. An mi sawmdawlna sa em em a. Ngir lo thei lo ka nih. Mualpho a, mualpho ka ta ka nih. Reng reng ngai. Ka lungrim ka ngai tawh. A hmasa takin hi ka uhai hi, ta pastor pa, mi la mi president la hi ti nga hung, a hre lo pa, mi lo lo, mi bel thei ni. Chun, ama upa, Lalthansawk, ama, hi, ka u Chawmhminglien. Ka ti nga, ka papui, ka papui Thanghei. A nauhai lai a, upa tak a na ama, ama, ama. Chun, ei, ka hril vang le, iemani thil a hung ama. An ni kha, kha chan ka hang le ve met ding sien la, pa le, iemani ve tho tho an ta na, tu khom, ngaia, kai chen, kong te, sei a um hi, reng, reng ki tang hong sien la. A hmasan ka pahai, tu ka te pa ka te hai, lai sunga, Rengkai ka sunga, ka pate hai ka, a hmasan, an ni zarin, kut chawi ni le, sum le pai ni le. Le. Vawisun hin, tuta, sangpa tiang khan, lawmthu hril ding kan nei naw a. Kan lawm tak zet a ni ti chu, a telpui kan lawm a. Kan lawm dan khom hril, a hril a hril chu chawhma dai chet chu hril ding ka hriet an ta. A tawi thei patawpin an hril la kai nuom a. A ṭhen kha te ngai khan mi hmu naw el thei a. An lang vel deu vet lang. Kei hi Zohminglien ka na. Rengkai chu ka pa he he naw hian um mang naw na. Thanghei. Mansapai pa an tia ṭhen chun. A fe na tin tin Mansapai a. I Paite tha dong mai te chu a in khom a hril naw. Hre thei hau. Churachandpur ro. Veng kawi tina mi. A hriet vong ang a nih. Chuong khawpa ka pa hi lar a na. Ei ro khom an mi na ko thei vong. Na chu tuina chau ta kum 90 an ta. Ko ko na ke ki te pen sa thei vong ka ko na ma. Chu kan nuin a lo buoipui mek a nih ti kha keini chu ko pi kan report sien la. Lungthulien an thawka kan hung ding khan. Ei naunun pasal a nei ding hi. Iengtin am aw kan tia kan ngaituona hi a buoi a nih. Amiruokchu Vasti Lalsiemmawi hin dan angin pasal nei sien ti chu kan duthusam a na. In le lo le nei zawng khawmin a tlin naw ni ti kan hriet. Pathien kuoma ei ṭawngṭaina Lalpan a mi dawn a. Harsa, a harsa zawng lo kan hril a ni chun. Ei ṭawngṭai kha ei umzie ning a ta ti ka lungrila um a nih. Sum le pai khawmin ka sanghai khawm ka san thei bik naw a. Anni khawmin chuong taka thaw dam ding khawm an hriet bik naw. Thei patawpin tiin tlan se sain, far le zuor. Churachandpur tienga kai dinghai po bek ni fakpui ti kan ta. Chu kan fakpui a. A pa po chu Pathien kut an hma dei ta, Pathienin rem mi ruot pek a ta, Pathien remruotna hnuoia chun hadamna um a tiin ṭawngṭaina le chu beiseina chun kan thlir a, hi laia mihai hi. U le nau laibung an tam ti chu ngaituona ngai lo a hre sa chu a nih. Amiruokchu u le nau laibung khan kan inhnem naw, Pathiena kan hne, kan inhnem a. Pathienin vawisun ni hin kan ṭhatna pakhat khawm um naw a, kan felna pakhat khawm um naw a, in ta dinga kan thaw ṭhat pakhat khawm um lo laiin ṭhangpui tlak lo kha Pathien a mi ṭhangpui a, enkai tlak lo hai Pathien a mi enkai a, malsawmna dong tlak lo kha Lalpan malsawmna a mi lo dong tir a. Vawisun ni kan phut pakhat khawm um loin kan phu lo pui a. Kan phu lo pui chawimawina, ditsakna kan chang a nih ti kan hriet, kan lawm zet a nih. Hril ding a la tam ta lo a, ṭhenkhatin bu pak dam nuom ta, ta ding hung chu a nuom ta lo a. Chu laia ka lang hril nuom chu khat, kan beiseina khela far le zuor hai khawmin nasa takin mi lo buoipui a. Chawnghaulien ina hang tlung ei ta siem a. Kan beisei neka ropuiin an mi lo welcome a, an mi lo dawngsawng a, an chunga khawm lawmum ka ti a, lawmthu ka hril bawk a. Chun lawmthu hril lo thei lo, kan farhai kha kan inpak vawng cheu a, in chunga kan lawm vawng a. Chu kan lawm vawng zing lai chun a bik zawlin, a changtu bik deu, Merte le Hmemi le Kimi, anni kha sun khuo zan khuo chawl loin, far le zawr iengtin am, khaw tieng am ei ngha ding, tu tu hai am, iengtin am hril ei ta ti po po, mawn mei phur pek a. Ṭhang an lak nasa em em el a, anni zar liu liuin far le zawr khawm hieng zat zat hi inkhawm thei lo ni chau a ni ti kha in mi hei hrietpui ka nuom a. Chuleiin chun farhai po po chunga kan lawm zing laiin anni hma mi lak pekna chungchang thua anni chunga hin a bik takin lawmthu ei hang hril a nih. An mi suklawm bek bekna san chu man kha, man hluiin kan rel a. Iem a ti man tharin rel naw a an ti a. Man tharin rel inla chu 5800 ding a na. Man hluiin rel a, man 800 chau inla ta, 5000 tu kir theina ei la ning an ti a, ka hnem an ngai nasa. Zawrhai po po, far le zawr po po, a ring khawm ei ta, 5000 an hlaw dawk hma kha. Zawr kha ei zik ding ni, ti a, mai zan khawm khan. An lung lo buoi sa ka ni. Chu khawp chu ṭhahnem an ngai ti a. Ei naunu, ei sangnu, ei unaunu, mawina dinga an ṭhang mi lak pek dan ka ngaituoin ka phur zuol a. A thara lan nei nawk ding lo hmai sien la hman ka ti hiel a nih. Chu chun farhai a kan lawm em em cheu a nih, a bikin tuta ka zuk tiem, Remte le Kimi le Merte le Kimi le Hnemi anni kha an inrinna kha kan lawm zuol a nih, lawmna mi sukkimtu a nih ti kha kan hang hriet a, far le zawr po po lai kan lawm zing laiin anni chunga han lawm bikna riau ei nei a, anni zara an hming ei hriet lo hai chen khawm, mi hril pek a, khang a mi thaw pektu a ni leiin an chunga lawmthu ei hril naw thei lo a nih. A tawpna dingin nakie khan mopa kha hung a, dan anga innei hi inthul hi lo awl awl ka ti a, Lungthulien-a mo ṭhuoi khan a hung ding a na, man rel a hung naw khawm a, mo ṭhuoi khan mopa kha hung ngei ngei ding a nih. A hung naw chun ka ti a, ka kam ka lo pet lak lo a na chu. Ṭhang ṭawng met lang, ei naunu Vasti lungril dan ding dan anga innei ta naw thei ding ang khan ta bawk si. A sukbuoitu nekin a siem ṭhatu, a sukremtu ni tum ei ti ti kha ka lungril a um bawk. An hung lawk hung an poina. An innei phawt phawt chun, dan angin an innei phawt phawt chun, lungawi ei ti kan ti a, tu hring chun. Khang khan kan hung kai a. Nakie khan ei pastor pa khan malsawmna an nei theina dinga ngen pekna kha a hang suol lam deu a chu an dik nawk a ti nawk. Keini chun tu khan hung naw. An bai ra zawn hai nan hlawn la. Zothani, Muolhlu, Lalthienghlim, District. A va ṭhat. Lalremzawng Muolhum, Minam Vanrammawi Muolhum, Minam. Chingaikim. Chingaikim le, kawli u bik la.